ជាបឋមសូមនមស្ការគុណកៅទាំង3ដោយសេចក្តីគោរពនិងសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការសិក្សាមេរៀនព្រះអភិធម្មរបស់យើងជាបន្តមុននឹងបន្តចូលមេរៀនថ្មីខ្ញុំប្រកាសអាត្មាសូមប្រកេននឹងជម្រាបពិធីរៀនឲ្យឆាប់ចេះហើយឆាប់ចាំនិងឆាប់យល់គឺដោយការស្ដាប់និងឆ្លើយសំណួរហើយរបៀបឆ្លើយគឺមិនចាំបាច់ខ្វល់ខុសត្រូវទេប៉ុន្តែត្រូវធ្វើឲ្យញឹកញាប់បន្តិចបើមានពេលកុំធ្វើតែម្ដងហើយឈប់ឥឡូវខ្ញុំកណាត្មាសូមបង្ហាញវិធីឆ្លើយសំណួរឥឡូវចាប់ផ្ដើមតើបរមត្ថធម៌ទាំងអស់បើសរុបមកមានប៉ុន្មានមាន4មាន4តើ4នោះគឺអ្វីខ្លះគឺចិត្តតបរមត្ថចិត្តតបរមត្ថ1ចេតសិកបរមត្ថ1ចេតសិកបរមត្ថ1រូបបរមត្ថ1និងនៅពេលបរមត្ថនៅពេលបរមត្ថ1តើនៅក្នុងចិត្តតបរមត្ថដោយសង្ខេបមានចិត្តប៉ុន្មានដួងមាន89មាន89ដួងបាននិយាយដល់ពុស្ដាមានប៉ុន្មានដួង121មាន121ដួងនៅក្នុងចិត្តបរមត្ថបើចែកជាប្រភេទមានប៉ុន្មានប្រភេទនៃចិត្ត4ចែកជាប្រភេទធំធំមាន4តើ4នោះគឺអ្វីខ្លះគឺកាមាវចរៈ54កាមាវចរៈចិត្តមាន54ដួងរូបាវចរៈចិត្ត15ដួងរូបាវចរៈចិត្តមាន15ដួងអរូបាវចរៈចិត្តមាន12អរូបាវចរៈចិត្តមាន12ដួងលោកុត្តរៈចិត្ត8ដោយសង្ខេបលោកុត្តរៈចិត្តមាន8ដួងដោយសង្ខេបបើដោយព្រះស្ដាមាន40ដួងនៅក្នុងកាមវិចរៈចិត្ត54ដួងចែកជាប្រភេទធំធំមានប៉ុន្មានមាន2មាន2ប្រភេទគឺអសោភណចិត្ត30អសោភណចិត្ត30ដួងនិងសោភណកាមវិចរៈសោភណចិត្ត24នៅក្នុងអសោភណចិត្ត30ចែកជាប្រភេទធំធំមាន2ប្រភេទទៀត2ប្រភេទគឺអកុសលចិត្ត12អកុសលចិត្ត12និងអហេតុកចិត្ត18អហេតុកចិត្ត18នៅក្នុងអកុសលចិត្ត12ចែកជាប៉ុន្មានប្រភេទទៀតជាប៉ុន្មានក្រុមទៀត3មាន3ប្រភេទឬ3ក្រុមគឺលោភមូលចិត្ត8លោភមូលចិត្ត8ដួងទោសមូលចិត្ត2ទោសមូលចិត្ត2ដួងនិងមោហមូលចិត្ត2ដួងមោហមូលចិត្ត2ដួងនៅក្នុងលោភមូលចិត្ត8ដួងតើលោភមូលចិត្តប៉ុន្មានដួងដែលប្រកបជាមួយមច្ឆាទិដ្ឋិ4មាន4ដួងតើ4ដួងនោះមានឈ្មោះថាទិដ្ឋិកតៈសម្បយុត្តឬទិដ្ឋិកតៈវិបយុត្តទិដ្ឋិកតៈសម្បយុត្តគឺទិដ្ឋិកតៈសម្បយុត្តកតៈសម្បយុត្តតើដួងទីប៉ុន្មានខ្លះដែលប្រកបដោយមច្ឆាទិដ្ឋិទី1ទី2គឺទី1ទី2
ที่5ที่6ที่5ที่6ตาໃນក្នុងលោកភមូលចិត្ត8ដួងមានប៉ុន្មានដួងដែលប្រះចាមិឆាទិដ្ឋិ4ដែរតើចិត្តដែលប្រះចាមិឆាទិដ្ឋិនោះមានឈ្មោះថាទិដ្ឋិកតៈសម្បយុត្តឬក៏ទិដ្ឋិកតៈវបយុត្តទិដ្ឋិកតៈវបយុត្តគឺចិត្តដែលមានឈ្មោះថាទិដ្ឋិកតៈវបយុត្តតើដួងទីប្រមាណខ្លះទី3ទី4ទី3ទី4ទី7ទី8ទី7ទី8នៅក្នុងលោកភមូលចិត្ត8ដួងតើមានប៉ុន្មានដួងប្រកបដោយឬក៏ប្រព្រឹត្តទៅជាមួយភាពរីករាយជាសោមនស្សសវេទនា4មាន4ដួងដួងទីប្រមាណខ្លះទី1ទី1ទី2ទី5ទី6អូមេរឿនមុនខុសទី1ទី2ទី3ទី4នឹងតែម្ដង4ខាងដើមកន្លែងនេះច្រឡំហើយលោកគ្រូបរិញ្ញច្រឡំអូខេអញ្ចឹងបើយើងរកឃើញសមណោះ4ហើយតើប៉ុន្មានដួងតែប្រកបដោយបេក្ខាវេទនាពិតប្រទៅជាបេក្ខាវេទនា4ដួងដែរ4ដួងណាខ្លះទី3 no ទី no 4 no ទី7អកតុយទី8ទី5ទី6ទី7ក្នុងលោកពមូលចិត្ត8ដួងតើមានប៉ុន្មានដួងច្រឡំហើយលោកជាអសង្ខារិកអសង្ខារិកមានកម្លាំងខ្លាំងអសង្ខារិកហ្នឹងមាន4មាន4ដួងអញ្ចឹងកណៈញាតិញោមកែផងណាសំណួរមិញលោកគ្រូបរៀនខុសហើយលោកគ្រូលោកបល័យថាទៅទៅភ្លេចស្ដាប់ខ្លួនឯងឥឡូវដល់សិស្សឆ្លើយឡើងវិញឃើញខុសដួងទីប៉ុន្មានខ្លះអាហ្នឹងដួងទី1ទី3ទី3ទី5ទី7ទី5ទី7ជួងដួងទីប្រមាណខ្លះជាសសង្ខារិកៈមានកម្លាំងខ្សោយគូគូចំនួនគូគូទី2ទី4ទី6ទី8អូខេអញ្ចឹងចំនួនសេះអសង្ខារិកៈចំនួនគូជាសសង្ខារិកៈនៅក្នុងលោភៈមូលចិត្ត8ដួងមានវេទនាប៉ុន្មានប្រភេទនៃវេទនាប៉ុន្មានប្រភេទមានតែ2ឯងមានឥឡូវចម្លើយមាន2មានវេទនា8មានវេទនា2មួយណាត្រូវ2ចម្លើយគឺមានវេទនា2ប្រភេទគឺឧបេក្ខាវេទនានិងសោមនស្សវេទនាដូចទៅគ្នាយើងរាប់យកមួយឥឡូវទៅមើលនៅក្នុងតោសមូលចិត្តតោសមូលចិត្ត2ដួងមានវេទនាប៉ុន្មានប្រភេទមានតែ1ចម្លើយមាន2គឺមានវេទនា1ប្រភេទមានវេទនា2ប្រភេទមួយណាត្រូវ1គឺមានវេទនាតែ1ប្រភេទទេតើជាអ្វីជាវេទនាអ្វីតោមនោសវេទនាតោមនោសវេទនាវេទនានេះគឺការដឹងរឿងរ៉ាវសោយអារម្មណ៍សោកទុក្ខអីហ្នឹងណាយ៉ាប់ជាការឆ្ងល់វេទនាហ្នឹងទៀតតោមនោសវេទនានៅក្នុងមោហមូលចិត្ត2ដួងតើមានប្រភេទនៃវេទនាប៉ុន្មានគឺ1មានវេទនា2ឬវេទនា1 1 1 1មានប្រភេទវេទនាតែ1ទេគឺឧបេក្ខាវេទនាឥឡូវសួរអញ្ចេះវិញចិត្តធម្មិចដែលមានមិច្ឆាទិដ្ឋិកើតជាមួយតើជាប្រភេទតោសមូលចិត្តមោហមូលចិត្តឬក៏លោភមូលចិត្តលោភមូលចិត្តតែមានមិច្ឆាទិដ្ឋិនៅក្នុងហ្នឹងសម្បយុត្តជាមួយហ្នឹងហើយចម្លើយគឺមូលចិត្តលោភមូលចិត្តយ៉ាខណៈចិត្តរវើរវាយមិននឹងនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយរវើរវាយនឹកនេះបន្តិចនោះនឹងបន្តិចតើចិត្តនោះជាចិត្តអ្វីមោហមូលចិត្ត
chỉ tu sa mô lệ chết chỉ mô hạ mô lệ chết rưu có chia lô phê mô lệ chết mô hạ mô lệ chết chia mô hạ mô lệ chết mình chung mô thả mấy ô thạch chạc bà cóp cho mùi ấy ô thạch chạc sao đuông tì bà mạng đuông tì cứ đuông tì bì này mô hạ mô lệ chết để mình chung mô thả ú bê kha sa hạ cả tăng ô thạch chạc sao bà chết tăng ô thạch chạc sam bây giờ tăng ô thay chạy nó rồi vừa rồi về khi nào phê song say mình đại sai khi nông khăn thiệt ai giờ tận nè song say kiệt mục kiệt còi song say đường bồn bạc quân tụ mình đại sai ta lẽ cả nè đang chỉ chặt ở vầy chỉ cột xó rồi ạ cột xó ạ cột xó chỉ ạ cột xó chỉ chặt ở vầy chỉ mô hạ mô là chết chỉ tụ sầm mô là chết rước cho kiệt mô hạ mô là chết mô hạ mô là chết cứ chỉ mô hạ mô là chết tại miền trung thang viết chạy cây cha sang bây giờ thằng đun tìm mùi này mùa hạ mùa chết khăn nạ phê sơ lành khăn nìa đòi bà thân à màu chìa rồi bọc luôn chìa chật ở vầy lô phê mùa chết chìa lô phê mùa chết tớ toa nâng ả rõm xìm xìm tớ toa nâng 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 nô mân sơ bài chật nâng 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 nô chìa chật ở vầy tô sạ mùa chết chìa tô sạ mùa chết khăn nạ phê dung sao chia chất ở vầy tô sạ mô lệ chất chia tô sạ mô lệ chất khăn nạ phê khlai phía nhạc khlai khám mau khlai ấy dễ đám chia chất ở vầy tô sạ mô lệ chất cứ chia tô sạ mô lệ chất khăn nạ khăn nạ phê sạ ở vầy mùi để bạch bóng thử tô sạ mô lệ chất chia chất ở vầy tô sạ mô lệ chất này chia tô sạ mô lệ chất mình lô phê nè khăn nạ bọn này đòi mình lô phê nó chia phải chay bởi lô phép có ổ tố xạ năng này chân bằng năng sấn xa chứ thầm mây mà đoàn tiết bị... ok còn à nếu chưa bị thi xa đại riêng đôi mình chăm bạch bằng phần tay ôi tự thừa nhất nhất nhồi nhối kịch nhất nhất nhồi nhối vì năng tự chìa tùm lóp vì tự chìa chăm đôi sửu hỏi có vì chùm nuôi đo ca bạch đại bạch trong chì vịt bạch chăm thằng ngày đài ai đầm bông dân cũng khoan thà khóc bầm an ấy bầm an, sùng bay ta lục ru và riên mây nắng lục chở lom mùi đài cái lại đường sau mà nó học bài kha nương, vẫn là chui cay cái lại nương phong á, nông clip ti ti mà phay bầm môi anh ấy chia video ti mà phay bầm là, cùng khoan riêng khó nương trở miền thề bận tụ ấy thế, thưa ban chia rán bận tụ lo. Chúng ta khóc căn để chẳng có bình tụ lọ để ôi để thua chờ nó đón. Vẫn thế, xin khâm thà nó về để thua đón tìm mối vẫn chỉ miền khóc, lực tìm bì, lực tìm bầy hốt đó tìm đọc tìm mà phấy và còn chỉ lên sau miền khóc, rứa có lên khóc tay mà đón. Ấy lúc mình to mì đến thầm mây. Ngày nay dân sắc xa âm bí à hê tụ cả chất đọc rầm bầy đường a hê tụ cả chật an tha a hê tụ cả chật đập rầm bầy đường chật hay nâng hai nâng a miền này thấy chật đài mình prokop đòi hai ông lê tha consciousness without roots cứ chật đài mình miền root cắt cho mùi roots ní cứ phải ta rư phải ta hẹt năng ai chứng mơ này vô mình đây mình tích hết tôi cả chết cứ chất đài mình miền hẹt cắt ruộng chìa mùi hẹt tiếng nốt cứ miền bì phần này chứ hẹt dân được hình tất đoàn mà hạ bạch hàn đài chỉ thông ở đá dương đi môn bật xong sạch chì chạ băng sô cô hào thà sạch tạp bạc kà bị thòm bầm bầm cầm bì nâng cư sân khai khlây khlây nâng nâu khổng nốt miên bị thà hê tọc bạch chạ yào hê tọc bạch chạ yào a ram mà nạp bạch chạ yào nâng cư chì mê riêng thê mên thô bạch chùn tự ái khám hỏi tên chùm riêng mà đoàn tiền hãy lấy dân vô hai tộc bạch chìa dầu nó vô môn này dây vậy chất tiên đọc rầm bầy nâng
cứ mình miên hết bà mùi nà mùi kà chìa mùi tê. Tại mình bà này thay chật nâng kà đòi ọt miên hết bà chà dê. Vẫn tại hết không tin ní xâm đau đòi chùm bút cứ hết tốc bà chà giáo. Rư có hết tốc bà cháy thua đây chỉ tù hết. Hết này có sớ, hết này ạ có sớ. Hết này sao bà nè. Chân hết nó miên bà mùi chay chìa bì cớm. Còn tìm mũi cứ hào thá ạ à sao phần ạ hẹt ạ à sao phần ạ hẹt ở đứa có hào thá ạ à cổ sao là hẹt. Dân hào chị tụ tử dân hào ạ à cổ sao là hẹt chẳng nghề đằng ạ à cổ sao là mũ lý dân thật lọc đằng ạ à cổ sao là mũ cứ lộp hẹt tô xạ mò hạ ạ à cổ sao là hẹt ở đứa có ạ à cổ sao là mũ chẳng miền bấy lộp hẹt tô xạ hẹt mò hạ hẹt như vậy đòi khlấy cứ lấy lấy lô phép tổ sạng màu hạ. Hãy bày tiết chia sao phần nạ hẹt. Chia sao phần nạ dân đăng ấy sao phần nâng phần thật là o. Nè để chúng ta sao phần đôi dân phần biệt ta sao phần là phiệp. Phở từ miền xuân chứ bà miền ấy dân tất cả ta sao phần là phiệp thì cồng. Miền này thì cồng nâng về miền phiệp xa phiệp là o. Hay ta sao phần là phiệp. Chẳng miền bấy về việc tôi đòi chùm bùa à bấy khẳng lờ nâng cứ ạ à lô phé ạ à tô xá ạ à mô hạ ấy trong coi để ạ à mô hạ nâng chương cái dân hào bà nhà hào ạ à mô hạ cổ bán hào bà nhà cổ bàn dân hào hạt bấy khẳng cổ ní dân hào tha sao phải nạ hạt hào sao phải nạ hạt mấy cơ dân mình hào tha cổ sao là hạt tha hai cô sao là hết có trở vấn đề trở mình ở hề đời xa ạ lô phê ạ tô xa ạ mô hạ ní vì mình mến tay chia cô sao là hết tế vì nơi chia hết nây kệ rì giá chất hết nây mà hà vị bạ chia đàm tiệt đấy mà hà vị bạ rư ko mà hà kệ rì giá nốt có sắp tay chia sao bà nạ chật chẳng hãy hai tay cô sao là hết trở mình ở chẳng đo tay hai tha sao bà nạ hết tự trở ở. Mà đoàn tiệt, đại chúng ta à hệ tổ cả chất, cứ chất đại mình miên hai tiền phần mùi nà mùi xăm và dụt chìa mùi, cao chìa mùi. Vấn đề mình mên bàn này thà chất nâng chìa cổ xoá lê, ở đây. Cổ xoá là cổ mình mên, ạ cổ xoá là cổ mình mên, chìa à hệ tổ cả chất. Khi nông à hệ tổ cả chất, chạy chìa bày bộp hết. Chạy chìa cỏm miền bày cỏm. Cứ ạ cô xa là bị bạc cái chật bàm bí đuống. Ả hê tụ cạ cô xa là bị bạc cái chật bàm bay đuống. Hai nâng ạ hê tụ cạ kê rì giá chật bày đuống. Xùm rạp nẹ thầm ấy cứ bịa từng ngọt sở tế thầm ấy. Chẳng mình đã mê riêng cho ra nít ngày nít. Cứ tệ bần nâng. Vẫn thì xua xa làng vĩnh. Xùm rạp nghe chèm. Kịch thả ta ạ hê tụ cạ chật miền bà mạng miền đọc bầm bầy đường à hê tôi cả chật miền này đôi mà địch miền này thá chật đai mình miền hết cả ruộng chía mùi ta thôi chỉ tu hết miền bà mạng miền bà mùi nu chía ạ à, cô xa là hết miền bà mạng miền bầy bấy nổ bấy là lô phê tô xạ mô hạ sau phần nạ hẹn miên bà màn miên bấy cứ ạ lô phê ạ tô xạ ạ mô hạ rứ hạ tháp bà nhà ạ mô hạ nâng dân hạ tháp bà nhà của bạn này dân sở rộp thua đây chỉ tu hẹn miên bà màn miên bà mùi. Ta khăn ông ạ hê tụ cả chất đọc bầm bấy chạy chìa bầm màn cực, chìa bầm màn bập hết. Chạy chìa bầy cồng, bầy bập hết. Cứ ạ cổ sau là bị bạc cái chất bầm bì đuống. Ạ hê tụ cả cổ sau là bị bạc cái chất bầm bầy đuống. Nâng ạ hê tụ cả kê đi giá chất bầy đuống. Được chứ này? Bây mơ hơi sẽ đạp hơi. Vì xe bóng phốt kỳ ca sẽ đạp hai chá lời. Chá lời mình trâu chá lời tiệt. Chá lời mình trâu mơ mỏng tiệt.
tích tích chạy hay dân ngày ni miền bắc miền bắc nắng sớm nằm sáng liền nắng chấm ran bồ liền.